Poesía latinoamericana, 10 poetas latinoamericanos y su mejor poema. La poesía latinoamericana surge como una fusión de las culturas precolombinas con las culturas europeas, especialmente la cultura española, y a partir del siglo XIX con la cultura francesa a través del vanguardismo literario. Ya en el siglo XX aparece una poesía más humanista y apegada a las causas políticas y sociales. En este vídeo se hace una breve semblanza y se seleccionan los mejores poemas de 10 grandes poetas latinoamericanos, siguiendo un orden cronológico desde la mexicana Sor Juana Inés de la Cruz hasta el cubano Nicolás Guillén. Se incluyen también a 3 poetas latinoamericanos que han sido Premio Nobel de Literatura: Gabriela Mistral, Pablo Neruda y Octavio Paz. Todos los poemas elegidos han pasado a la historia de la poesía en español por su belleza en la forma y en el contenido. Juana de Asbenque, conocida como Sor Juana Inés de la Cruz, nació en México, hija natural de un capitán español y una aristócrata perteneciente a la familia del Marqués del Valle de Oaxaca. En su adolescencia vivió en la corte del virrey Sebastián de Toledo como dama de compañía de la virreina, lo que le permitió entrar en contacto con todo tipo de humanistas, en su mayoría licenciados y profesores de la Pontífica Universidad de México. Mujer de gran belleza, a los 21 años, al morir su pretendiente favorito, entró en la Orden de San Jerónimo, que ya no abandonaría. Durante sus años de vida monástica escribió teatro, autos sacramentales, prosa y poesía. Su estilo predominante es el barroco, muy influida por el poeta español Luis de Góngora. Es la poeta mística más importante de América, debido a su gran cultura y extensa obra literaria. Fue llamada en su tiempo la 10ª musa. En el poema Hombres necios que acusáis, aborda el tema del trato desigual de la mujer por parte de los hombres y de la sociedad de su tiempo. Hombres necios que acusáis a la mujer sin razón, sin ver que sois la ocasión de lo mismo que culpáis. Con el favor y el desdén tenéis condición igual, quejándoos si os tratan mal, burlándoos si os quieren bien. Opinión ninguna gana, pues la que más se recata, si no os admite, es ingrata, y si os admite, es liviana. Siempre tan necios andáis, que con desigual nivel, a una culpáis por cruel y a otra por fácil culpáis. El escritor cubano José Martí nace en Cuba de padres españoles. Desde muy joven llevó a cabo una intensa actividad política y revolucionaria por la independencia de su país. Por ello fue encarcelado y sufrió exilio en España, en donde se licenció en Derecho en la Universidad de Zaragoza. Posteriormente se afincó en México y Nueva York, desde donde fundó el Partido Comunista Cubano y la revista Patria. Su poesía combina la sensibilidad romántica con el culto a la belleza, lo que le sitúa dentro de la escuela modernista. Muere en el año 1885, 3 años antes de la independencia de Cuba, luchando contra las tropas españolas. Se le considera el apóstol de la independencia y héroe nacional de Cuba. El breve poema Cultivo una rosa blanca supone un elogio de la amistad, la lealtad y la honestidad. La rosa blanca simboliza la amistad. Cultivo una rosa blanca, en junio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca. Y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo, cardo ni ortiga cultivo una rosa blanca. Rubén Darío nació en la ciudad nicaragüense de León. Sus padres se separaron muy pronto, por lo que fue a vivir con su madre a la casa de una tía. Llevó una vida bohemia y aventurera en la que ejerció varios trabajos, aunque casi todos ellos relacionados con la literatura. Empezó trabajando como periodista en varios diarios de Nicaragua y El Salvador y fue corresponsal de La Nación de Buenos Aires, que en aquella época era el diario de mayor difusión de América Latina. Posteriormente ejerció varios puestos diplomáticos
y fue embajador de Nicaragua en España. Durante su estancia en España, se relacionó con los autores de la generación del 98, sobre todo con Unamuno. Está considerado como el máximo representante del modernismo literario en lengua española, y es el poeta que ha tenido mayor y más duradera influencia en la poesía hispana del siglo XX. Por ello, es llamado el príncipe de las letras castellanas. En el poema Canción de otoño en primavera, Rubén Darío habla del tiempo maravilloso que se vive en la juventud y de la melancolía que se sufre cuando se está a punto de perderla. Juventud divino tesoro, ya te vas para no volver. Cuando quiero llorar no lloro, y a veces lloro sin querer. Plural ha sido la celeste historia de mi corazón. Era una dulce niña en este mundo de duelo y de aflicción. Miraba como el alba pura, sonreía como una flor. Era su cabellera oscura, hecha de noche y de dolor. En vano busqué a la princesa, que estaba triste de esperar. La vida es dura, amarga y pesa. Ya no hay princesa que cantar. Gabriela Mistral nace en Chile en una familia de recursos modestos. Si bien no tuvo una educación formal, trabajó como profesora rural en varias localidades chilenas y luego, por oposición, como directora de un instituto en Santiago de Chile. También fue contratada como pedagoga para mejorar los planes educativos del gobierno mexicano. Fue la primera mujer diplomática de Chile, ejerciendo en diferentes destinos como la Sociedad de Naciones en Ginebra y como cónsul en Madrid, Lisboa y Nueva York. Su poesía refleja los dos mundos en que vivió, América y Europa, y dos clases de sentimientos, los más íntimos como la ternura y los más públicos como la solidaridad. En 1945 recibió el Premio Nobel de Literatura, siendo la primera escritora galardonada en América Latina. En el bello y emotivo poema Tierra Chilena, ensalza las bellezas naturales de su país y termina con un mensaje social. Danzamos en tierra chilena, más bella que Lía y Raquel, la tierra que amasa a los hombres, de labios y pechos sin hiel. La tierra más verde de huertos, la tierra más rubia de mies, la tierra más roja de viñas, qué dulce que roza los pies. Es bella, y por bella queremos sus pastos de rondas alvear. Es libre y por libre deseamos su rostro de cantos bañar. Mañana abriremos sus rocas, la haremos viñedo y pomar. Mañana alzaremos sus pueblos, hoy solo queremos danzar. Aunque nacida en la Suiza italiana, Alfonsina Storni vivió casi toda su vida en Argentina, en las ciudades de Rosario y Buenos Aires. Sus padres eran propietarios de una cervecería. En su juventud llevó una vida precaria trabajando como camarera en el negocio familiar, obrera en una fábrica textil y costurera. También fue actriz, declamando versos en teatros de provincias y maestra en diferentes centros educativos. A los 30 años fue madre soltera en una época en que era socialmente inaceptable. Nunca se casó. Finalmente consiguió introducirse en los círculos literarios argentinos, publicando poemas en varias revistas, recomendada por el escritor mexicano Amado Nervo, que era embajador de su país en Argentina. Su poesía puede encuadrarse en el movimiento modernista con un sentimiento impregnado de lirismo y una sensibilidad exquisitamente femenina. A los 38 años, diagnosticada de una enfermedad incurable, se suicidó arrojándose al mar. Su muerte inspiró la canción Alfonsina y el mar, interpretada por cantantes muy conocidas como Mercedes Sosa y Chabuca Grande. En el poema Tú me quieres blanca utiliza el color blanco como un elemento que representa la pureza y la virginidad que los hombres tanto desean en las mujeres. Tú me quieres alba, me quieres de espumas, me quieres de nácar, que sea azucenas, sobre todas casta, de perfume tenue, corola cerrada. Ni un rayo de luna filtrado me halla, ni una margarita se diga mi hermana, habla con los pájaros y levántate al alba. Y cuando las carnes te sean tornadas, y cuando hayas puesto en ellas el alma que por las alcobas se quedó enredada, entonces, buen hombre, preténdeme blanca, preténdeme nívea, preténdeme casta.
El escritor argentino José Luis Borges nació en Buenos Aires en una familia muy reconocida relacionada con la independencia del país. En la adolescencia viajó con sus padres por Europa, viviendo en Londres, Ginebra y Madrid. A su vuelta a Argentina ejerció varios trabajos de relevancia, todos ellos relacionados con la literatura, entre ellos director de la Biblioteca Nacional de Argentina. Persona de gran cultura y erudición, tenía vastos conocimientos de filosofía, historia y literatura, además de un dominio de los idiomas clásicos, latín y griego, y modernos, como el inglés, francés y alemán. La literatura de Borges se caracteriza por una gran complejidad filosófica y un juego permanente entre la realidad y la ficción. Sus obras más conocidas son las narraciones cortas y los cuentos. Es el escritor argentino con mayor reconocimiento internacional. En el poema Ajedrez, con forma de soneto, describe el movimiento de las piezas, determinado por una mano del jugador y por ende por decisión divina. Tenue rey, sesgo alfil, encarnizada reina, torre directa y peón ladino sobre lo negro y blanco del camino, buscan y libran su batalla armada. No saben que la mano señalada del jugador gobierna su destino. No saben que un rigor adamantino sujeta su albedrío y su jornada. También el jugador es prisionero. La sentencia es domar, de otro tablero de negras noches y blancos días. Dios mueve al jugador, y éste la pieza. ¿Qué Dios detrás de Dios la trama empieza de polvo y tiempo y sueño y agonía? Nicolás Guillén nació en la localidad cubana de Camagüey, donde ejerció de tipógrafo y periodista. Su activismo político de protesta contra el régimen le supuso varios arrestos y el exilio en distintos países, entre ellos España. Estuvo presente en la Guerra Civil Española, donde conoció a los poetas Pedro Neruda, Rafael Alberti y Octavio Paz. Conmovido por lo que vio en la guerra, ingresó en el Partido Comunista Cubano, en el que militó hasta su muerte. Con el triunfo de la Revolución Cubana, liderada por Fidel Castro, volvió a Cuba ocupando distintos puestos oficiales y realizando misiones diplomáticas. Su poesía cabe encuadrarse en una línea realista, en un contexto social y político que manifestaba la opresión y servidumbre sufrida por el pueblo. Desde su condición de afroamericano, sus poemas tienen un ritmo y una fonética influida por el mestizaje característico de Cuba. Se le considera el máximo representante de la llamada poesía negra. El poema La muralla expresa la lucha constante del pueblo afroamericano en búsqueda de la igualdad y la justicia social. La muralla representa el racismo y la discriminación por raza y clase social. Para hacer esta muralla, tráiganme todas las manos. Los negros, sus manos negras. Los blancos, sus blancas manos. Una muralla que vaya desde la playa hasta el monte, desde el monte hasta la playa, allá, sobre el horizonte. Al corazón del amigo, abre la muralla. Al veneno y al puñal, cierra la muralla. Al ruiseñor en la flor, abre la muralla. Al diente de la serpiente, cierra la muralla. Alcemos una muralla juntando todas las manos. Los negros, sus manos negras. Los blancos, sus blancas manos. Pablo Neruda, cuyo verdadero nombre era Nectarí Reyes, nació en un pueblo de Chile en el seno de una familia modesta. Su padre era obrero ferroviario. Después de realizar estudios de profesor de francés y trabajar de periodista, ingresó en el cuerpo diplomático, ejerciendo múltiples destinos en países como Singapur, China, Argentina, España y finalmente embajador en París. Miembro del Partido Comunista Chileno, llevó una vida política muy activa, siendo senador y candidato a la presidencia de Chile. Si bien se inicia como poeta modernista, posteriormente su obra refleja sus preocupaciones políticas y sociales. Es el poeta latinoamericano más influyente en todo el mundo de habla hispana. En 1971 fue galardonado con el Premio Nobel de Literatura. En el poema El Cóndor, un ave muy característica de los Andes chilenos, evoca
el momento del abrazo entre un hombre y una mujer y la fuerza del amor para sobreponerse a las dificultades de la vida. Yo soy el cóndor. Vuelo sobre ti que caminas y de pronto en un ruedo de viento, plumas, garras, te asalto y te levanto en un ciclón silbante de huracanado frío. Y a mi torre de nieve, a mi guarida negra te llevo y sola vives, y te llenas de plumas y vuelas sobre el mundo, inmóvil, en la altura. Octavio Paz nació en la Ciudad de México. Los primeros años los pasa en Estados Unidos, donde su padre era representante del militar y revolucionario Emilio Zapata. Estudia leyes y filosofía en la Universidad Nacional. Como escritor y activista político visita España durante la Guerra Civil, donde entra en contacto con poetas como Pablo Neruda o Rafael Alberti. Posteriormente ejerce como diplomático de México en varios destinos, llegando a ser embajador en la India. También fue profesor universitario en varias universidades de Estados Unidos y Europa. Reconocido novelista y ensayista, su poesía ha sido influida por distintos movimientos como el modernismo, existencialismo y surrealismo. En 1990 recibió el Premio Nobel de Literatura. En los poemas Dos cuerpos habla de las relaciones de amor y odio que puede haber en una pareja. Dos cuerpos frente a frente son a veces dos olas y la noche es océano. Dos cuerpos frente a frente son a veces dos piedras y la noche desierto. Dos cuerpos frente a frente son a veces raíces en la noche enlazadas. Dos cuerpos frente a frente son a veces navajas y la noche relámpago. Dos cuerpos frente a frente son dos astros que caen en un cielo vacío. El poeta cubano José Lezama Lima nació en La Habana en una familia de militares. Con 7 años se quedó huérfano de padre, lo que marcó su carácter y la vocación de escritor. Licenciado en Derecho, después del triunfo de la Revolución, ejerció cargos importantes en el mundo cultural cubano. No obstante, su enfrentamiento con el régimen le condenó al ostracismo en los últimos años de su vida. Escritor muy prolífico, fue novelista, cuentista, ensayista y poeta. Su poesía es de estilo barroco, influida por el poeta español Luis de Góngora, del que era un gran admirador. Es sobre todo conocido por su novela Paradiso, de carácter autobiográfico, que está considerada como una de las mejores del siglo XX. En el poema Caída la hoja miró, expresa la tristeza y sensación de abandono por la pérdida de la persona amada. Caída la hoja miro, ya que tu olvido decrece, la calidad del suspiro que firme en la voz se mece. La sombra de tu retiro no a la noche pertenece. Si insisto y la sombra admiro, tu ausencia no viene y crece. La sustancia del vacío solo halla su concierto, elaborando el desvelo que presagia el cuerpo yerto. Diosa perdida en el cielo, yo con el cuerpo porfío.